Сывлӑх сунатӑп Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ Мальвина Петрова паллаштарӑп. Пирӗн кӑларӑм пирки кӗскен. Сывӑ пурнӑҫ йӗркишӗн республикӑра наркотиксен авӑрне путнӑ ҫамрӑксен йышӗ чакнӑ. Ют ача пулмасть. Усрава ача илнӗ ҫемьесене ҫывхарса килекен аннесен кунӗпе саламларӗҫ. Вӗсене ӳнер пӗрлештерет. Чӑваш Енре Кокель пленэрӗсенче хутшӑннӑ ӑстасен куравӗ иртет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи Ваттисен канашӗн тата ҫавӑн пекех республикӑри халӑхсен ассамблейин канашӗн ертӳҫи Лев Кураков паян Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗ. Чӗлхе ӑс-хакӑл культурипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ вӗсем. Михаил Игнатьев Лев Куракова тата Ваттисен канашӗн хастарӗсене республика правительстви йышӑнса пыракан социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене пурнӑҫлама пулӑшса пынӑшӑн тав турӗ. Чӳк уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Шупашкарта Туслӑх ҫурчӗ уҫӑлчӗ. Паянхи тӗлпулура унӑн ӗҫне те сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш чӗлхин пӗлтерӗшӗ тата ӑна упрасси пирки сӑмах хускатрӗҫ. Лев Пантелеймонович тӑван чӗлхене аталантарассине республикӑра пысӑк тимлӗх уйӑрнине, ҫак ӗҫе малашне ҫӗнӗлӗхсем кӗртмеллине каларӗ. Ҫавӑн пекех вӑл темиҫе чӗлхе пӗлекен ҫын, культура, ӑс-хакӑл енчен пуян терӗ. Чӑваш Енри Туслӑх ҫуртӗнче ҫамрӑк ӑрӑва тӗрлӗ халӑх чӗлхине вӗрентме ятарлӑ проект хатӗрлессине пӗлтерчӗ. Ҫамрӑк ӑру наркотиксемпе ан ҫыхлантӑр тесе мӗн тумалла? Интернет уҫлӑхӗнче тетелсенче мӗнле мелсемпе усӑ курма май пур? Тата ҫак усал серепене лекнисене епле ҫӑлмалла? Кун пирки паян Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Республикӑра саккуна пӑсса наркотик сутас ӗҫ хавшасах пырать. Ҫакӑ, паллах, наркӑмӑша хирӗҫ кӗрешес ӗҫре йӗрке хуралҫисем влаҫ органӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленипе ҫыхӑннӑ. Психикӑна витӗм кӳрекен хутӑшсемпе айкашакансен йышӗ те чакнӑ. Наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшне хирӗҫ кӗрешекен Чӑваш Енри управленийӗ пурнӑҫшӑн хӑрушлӑх кӑларса тӑратакан хутӑшсене вӗсене хатӗрлесе халӑх хушшинче саракансене тупса палӑртас енӗпе сахал мар ӗҫ пурнӑҫлать. Сӑмахран, Ӑҫта вилӗм сутаҫҫӗ пӗлтер ятпа ҫулсерен ятарлӑ акци йӗркелеҫҫӗ. Унӑн тӗллевӗ ҫынсене наркоманипе кӗрешес ӗҫе хутшӑнтарасси, наркӑмӑшпа усӑ курассинчен сыхласси. Наркотик серепине лекнӗ ҫын хӑйӗн сывлӑхне пӗтернисӗр пуҫне ыттисемшӗн те пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарать. Вӗсем чылай чухне сиенлӗ ӗҫе юлташӗсене те явӑҫтараҫҫӗ, чир-чӗр сараҫҫӗ тата преступлени ҫулӗ ҫине тӑраҫҫӗ. Наркӑмӑшпа усӑ куракансен йышӗнче ытларах ҫамрӑксем. Ҫакна шута илсе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫул ҫитменнисем пуҫтарӑнакан вырӑнсенче ытларах тӗрӗслевсем йӗркелеме ыйтрӗ, социаллӑ сетьсенче ятарлӑ роликсем вырнаҫтарма сӗнчӗ. Наркохӑрушлӑхпа кӗрешесси вырӑнти влаҫсемшӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри пулмалла. Раҫҫейре Владимир Путин Президент ырланӑ ятарлӑ стратеги ӗҫлет. Ӑна епле пурнӑҫланине ҫӗршыв ертӳҫи хӑй сӑнаса-тӗрӗслесе тӑрать. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Чӑваш Республикинче малашне экспертсен клубӗ пулӗ. Ытти общество юхӑмӗнчен вӑл мӗнпе уйрӑлса тӑрӗ? Унта кам кӗме пултарать? Малалла тӗплӗнрех. Общество юхӑмӗн ертӳҫи Олег Сидоров каланӑ тӑрӑх, экспертсен клубне йӗркеленин тӗллевӗ – республикӑра пурӑнакансене хальхи общество аталанӑвӗпе тӗплӗнрех паллаштарасси. Тӗслӗхрен, Раҫҫей Патшалӑх Думи темиҫе эксперт канашӗ йӗркеленӗ. Тӗлпулӑва пухӑннисен шучӗпе кунашкал общество юхӑмӗсем Чӑваш Енре кирлех. Интернет тата ытти ҫыхӑну хатӗрӗсем вӑйлӑ аталаннӑ тапхӑрта эпир пӗр-пӗринпе ытларах социаллӑ тетелсенче хутшӑнатпӑр. Ҫынсемпе тӗл пулса калаҫни, йывӑрлӑхсемпе вырӑна ҫитсе паллашни халӑха вӑхӑтра пулӑшу пама май парать. Республика шӑпишӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ ыйтусене шӗкӗлченӗ чухне экспертсен клубне, паллах, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансене те йыхравлӗҫ. Унӑн ӗҫне еплерех туса пырассине, тӗлпулусен йӗркине массӑллӑ хыпар хатӗрӗсенче тата интернетра пӗлме пулӗ. Экспертсен клубӗн алӑкӗ пуриншӗн те уҫӑ. Унта кирек кам та хутшӑнма пултарать. Ача ют пулмасть тесе ӗнентереҫҫӗ усравлӑх пепке йышӑннӑ ҫемьесем. Ҫавнашкаллисем Чӑваш Енре иртнӗ 5 ҫулта кӑна 3 хут ӳснӗ. Тӑван ашшӗ-амӑшӗн ҫунатти айӗнче ӳсме тӳр килмен ача-пӑчана хӑй хӳттине 900 ҫемье илнӗ. Сӑваплӑ йышӑну тума, паллах, канӑҫсӑр ача амӑш чӗрисем хистеҫҫӗ чӑн малтан. Халӑх ӗҫне те хастар туса пыракан кил вучахӗн управҫисене, пурнӑҫ паракан аннесене республика шайӗнче чысларӗҫ паян. Сцена ҫине хӑюллӑн утса хӑпаракан хӗрарӑмсем пурнӑҫра та теветкеллӗ, хастар. Ӑшӑ йӑвисенче тӑван тӗпренчӗкӗсемпе тан усрава илнисене куҫ пек тимлесе ӳстереҫҫӗ. Тупӑш илес тесе мар, ача ҫурчӗсене пушатас, хамӑр ҫемьесене тултарас тӗллевпе тесе калаҫҫӗ вӗсем. Ӗненмесӗр тӑма ҫук, кашни ачи пирки сехечӗ-сехечӗпе юратса каласа пама хатӗрри ахалех палӑрать. Пирӗн туслӑ ҫемьере ултӑ ача. Хуҫалӑха йӗркелесе пыма график тунӑ. Кашни ача мӗншӗн те пулсан яваплӑ. Эпир татах та илме хатӗр. Анчах та ҫакӑ тӗлӗнтерет. Федераци базинче усрава илмелӗх ача нумай теҫҫӗ. Илме тӑрсан вара ҫук та иккен. Ҫемьесене сыхласа хӑварассишӗн ӑнтӑлакансен, вӗсене пысӑклатма тӑрӑшакансен ыйту нумай пухӑннӑ. Усрава йышӑнакан ямахатсен пиллӗкмӗш форумӗнче ҫакӑ лайӑх палӑрчӗ. Нумай ача ҫитӗнтерме ырӑ кӑмӑл-туйӑмпа пӗрлех пысӑк яваплӑх та пулмаллине кашниех астӑвать-тӑр. Хисеп хучӗсем илнӗ чух та вӗсемшӗн парнерен ытла хисепӗ хаклӑ иккенне ӑнкартӑмӑр эпир. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Рифат Фаткуллин, Арен Аговелян. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ҫурт-йӗр, автомобиль тата ҫӗр пурлӑхра тытакансем иртнӗ ҫулшӑн налук тӳлесе татмалла. Кун пирки налук инспекцийӗнче тӑрӑшакансем аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Сӑмах май, ҫак кунсенче вӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Налук тытӑмӗнче тӑрӑшакансене халалланӑ уяв 17 ҫул каялла патшалӑх шайӗнче ҫирӗпленнӗ. Ҫулсерен вӗсен ӗҫ калӑпӑшӗ ӳссе ҫеҫ пырать. Уйрӑм организацисемпе ахаль ҫынсене пур шайри бизнеса тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтересси, коррупципе тата парӑмҫӑсемпе кӗрешесси пур ӗҫе каласа пӗтерме те ҫук. Михаил Игнатьев налукҫӑсене уяв ячӗпе саламланӑ май вӗсен ӗҫ яваплӑхӗ пысӑк пулнине, Чӑваш Енре пурӑнакансен налук тытӑмне ытларах шанма пуҫланине каларӗ. Кӑҫал пур шайри бюджета та налук укҫи пӗлтӗрхинчен 8% ытларах пуҫтарӑнать. Ку, паллах, ҫак тытӑм ӗҫченӗсем тухӑҫлӑ ӗҫленине кӑтартать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Арена Гавилян. Пултаруллӑ ӳнерҫӗ хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе Чӑваш ҫӗрӗпе Украинӑна тачӑ ҫыхӑнтарнӑ. Алексей Кокель чӑвашсен пӗрремӗш профессиллӗ ӳнерҫи. Кӑҫал унӑн чи паллӑ ӗҫӗсенчен пӗри «Чей пӳлӗмӗнче» ятлӑ картини 105 ҫул тултарчӗ. Ҫак пулӑма халалласа Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗнче Кокель пленэрсенче хутшӑннӑ 11 ӑстан куравӗ уҫӑлчӗ. Чей пӳлӗмӗнче ӗҫне Алексей Кокель патша ӳнер академийӗнче вӗренсе тухнӑ чухне ӳкернӗ пулнӑ. Ҫак картина ӑна тӗнче шайне тухма пулӑшнӑ. Паянхи кун Кокель ячӗ халӑхсене пӗрлештерет. Мастер ҫуралса ӳснӗ Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче ҫулран ҫул тӗрлӗ тӑрӑхран, тӗрлӗ ҫӗршывсенчен килнӗ ӳнерҫӗсем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Эпӗ вӑл пленэрсенче уже виҫҫӗмӗш раз хутшӑнтӑм. Унта тӗрлӗ художниксем тӗрлӗ ҫӗршывран, тӗрлӗ пирӗн республикӑсенчен килеҫҫӗ. Питӗ интересно. Пӗр-пӗринчен эпир вӗренетпӗр, куратпӑр кашни мӗнле ҫырнисене. Эпӗ кунта пиллӗк ӗҫ тӑратрӑм. Ытларах Эпӗ Атӑла ҫырма юратап, юханшывсене. Ман кунта вот «Родная Волга» ятлӑ картина пур, питӗ хитре картина. Тата Мальва ҫырнӑ, тата тепӗр «Лесное озеро». Кураври ӗҫсенчен нумайӑшне чӑваш ҫӗрне, йӑли-йӗркисене тата чӑвашсен культурине халалласа ҫырнӑ. Пӗтӗмпе 11 пленэрта 129 художник хутшӑннӑ пулсан, паянхинче эпир кунта темиҫе теҫетке картина суйласа илтӗмӗр. Манӑн ҫакна палӑртса хӑварас килет, Татьяна, ку пирӗн паянхи пулӑмӑн тепӗр пысӑк енӗ вӑл эпир кӑтартасшӑн. Картина хӑй кӑна мар, эпир вӑл музыкӑпа пӗрлештерсе, поэзипе, хитре илемлӗ сӑмахсемпе пӗрлештерсе тата илемленсе ахах илемлӗ, асамлӑ ахах пулса тӑрать. Курма килекенсене Чӑваш патшалӑхӑн симфони капелли ҫӗнӗ юрӑсемпе саламларӗ. Кунта пӗрремӗш хут Алексей Кокелӗн «Чей пӳлӗмӗнче» картинине халалласа юрӑ та янӑрарӗ. Наци библиотекинче курав виҫӗ эрне пырӗ. Раштав уйӑхӗнче вара ҫак картинӑсене Хусанти Туслӑх ҫуртӗнче курма пулӗ. Унтан вӗсене Беларуҫри Минск тата Гордно хулисене илсе кайӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Татьяна Раевская, Александр Петров. Чӑваш Енре туса илекен экологи тӗлӗшӗнчен таса апат-ҫимӗҫе Шупашкарта ирӗклӗнех туянма пулать. Кун пирки кӑларӑм вӗҫӗнче тӗплӗнрех пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, эфирта тепре тӗл пуличчен. Шупашкарта ял картишӗ лавкка уҫӑлчӗ. Унта сывлӑхшӑн усӑллӑ апат-ҫимӗҫ туянма май пур. Паянхи куна илсен республикӑра ҫакнашкал тӑватӑ лавкка ӗҫлет. Пӗрре пӑхсан сентресем ҫинче хӑнӑхнӑ апат-ҫимӗҫе куратӑн. Апла пулин те вӗсем ытти лавккарисенчен уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли вӗсене Чӑваш Енри фермерсем туса илеҫҫӗ. Экологи тӗлӗшӗнчен таса апат-ҫимӗҫе туянакансем сахал мар. Ял картишӗ лавккара сӗт, тӑпӑрчӑ, сыр, кӑлпасси, ҫӑкӑр, чей тата темӗн тӗрлӗ пылак ҫимӗҫ туянма май пур. Хӑйсен продукцине кунта Чӑваш Енри 10 районти фермер хуҫалӑхӗ сутать. Ҫакӑн пек ӗнтӗ суту-илӳ точкисем уҫни питӗ лайӑх, вырӑнлӑ тесе шутлатпӑр, мӗншӗн тесен пирӗн харпӑр хӑй хушма хуҫалӑхсенче туса илнӗ пахча ҫимӗҫ продукцисем, аш-какай, сӗт-турӑх сутасси чӑнах та пирӗн пысӑк проблема пулса тӑрать вӑл ялти ӗҫченсемшӗн. Ҫакӑн пек лавккасем урлӑ сутас пулсан питӗ лайӑх тесе шутлатӑп. Хими препарачӗсем, биологи препарачӗсемпе усӑ курмасть, ҫавӑнпа та вӑл хаклӑрах та пулма пултарать. Но вӑл енчен ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен, килти хуҫалӑхсенче ӗҫлекен ҫынсем продукцишӗн вӗсем хаклӑ укҫа ыйтмаҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫ туянакансене кунта чӑн чӑвашла ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илчӗҫ. Шупашкарта пурӑнакансене Патӑрьел районӗнчи аш-какайран хатӗрленӗ тутлӑ ҫимӗҫе, Сӗнтӗрвӑррире Итали технологийӗпе туса кӑларакан сыра тутанса пӑхма сӗнчӗҫ. Шанатпӑр малашне те пирӗн ку шут, магазин шучӗ малалла ӳссе пырать, пырӗ-ха тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн акӑ паянхи кун куратпӑр, мӗн чухлӗ ҫын анчах уҫнӑ магазина мӗн чухлӗ кӗчӗҫ, мӗн чухлӗ уже япала туянчӗҫ. Паллах, ку кӑтартать кун пек магазинсем кирли ҫинчен. Хальхи вӑхӑтра сывлӑхшӑн усӑллӑ лавккасем Хулаҫум вокзалӗ урамӗнче, регионсен хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗ ҫумӗнче, Радужный микрорайонта тата Ҫӗнӗ Шупашкарта ӗҫлеҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра суту-илӳ вырӑнӗсене тӗп хулари кашни районта уҫма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Галина Титарчук, Игорь Зверев.